Hallo aula. Dach, Wäakj 26 un 50, de Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen Oppgow. Mien Nomen es Utjefäa. Soo, dise Wäakj es: Doo daut een Dinkj. Waut es daut eene Laj, waut du weetst, waut dien Ehemaun von die velangt, waut du doonen saust, oba du best noch too ieejenkoppich jewast, daut to doonen? Doo daut een Dinkj. Zielpunkt fa dise Wäakj. Waut es daut eene Laj, waut du weetst, waut dien Oomkje von die velangt, waut du doonen saust, oba du best noch too ieejenkoppich jewast, daut to doonen? Met ne goode Loag un wan daut nich ne Sind es. Soo aus to däm Harn, soo aus daut paussent es en däm Harn. Entscheid die daut dise Wäakj un lot loos von diene Ieejenkoppkjeit un doo daut een Dinkj. Hia sent waut Ideeen, om dän Aunfank to moaken. Von woone Oabeit hast du die aufjehoolen? Veleicht feelt sikj daut een bät äwadrock un schwoa, oba moak een Aunfank. Ekj kaun die daut met ne Erfoarenheit sajen, daut wan du foadich best, de Jefeelungen, daut du daut vollbrocht hast, woat daut goot un wieet sennen. No woone Moltiet ooda Seetet haft dien Oomkje nu jefroacht? Es doa irjentwaut, wua hee aul een bät no aundieden deit, no waut am hungren mucht, buta daut siene scheenste Moltiet es ooda een besondren Treat? Doo am een Äwarauschen un moak daut dise Wäakj. Schreftstäden fa dise Wäakj. Galata 6, 7 bat 9. Siet nich äwarauscht, Gott lat sikj nich spotten. Waut de Mensch seit, daut woat hee uk arnten. Wäajen hee, dee opp sien Fleesch seit, woat vom Fleesch Vedoafnis arnten. Wäa oba opp dän Jeist seit, woat vom Jeist eewjet Läwen arnten. Well wie nich vedrisslich woaren un Goodet doonen, wiels en siene Tiet woa wie arnten, wan wie nich vesoagen. Hosea 10, Varsch 12. Seit en Jerajchtichkjeit to junt selfst, oaft en Metleet, jun jepleedet Launt oppbräakjen, wäajen daut es Tiet, no däm Harn to sieekjen, bat hee kjemt un Jerajchtichkjeit opp junt räajent. Spricha 11, 27. Hee, dee flietich no Goodet sieekjt, sträft no een Jefaulen, oba hee, dee no Trubbel sieekjt, daut woat opp am komen. 2 Korinta 9, Varsch 6 bat 8. Oba ekj saj dit: Wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten, un wäa säajensrikjlich seit, woat uk säajensrikjlich arnten. Een jiedra, soo aus hee sikj en sien Hoat väanemt, nich met Trurichkjeit ooda ut Noot, wiels eenen frooen Jäwa haft Gott leef. Oba Gott es majchtich, aule Jnod aun junt äwaschellen to loten, soo daut jie emma en aules jenuach haben un äwaflissich sent to jieda goodet Woakj. De saunfte Aunjedenkj. Dien Oomkje befriet sikj met die, wäajen hee die leef haft. Hee well vom Hoaten die schaftich moaken un dien Rada sennen. Eenjemol sent de Mana bloos nich kloa doarenn, en woo see daut doonen, oba fa an, de Woakjen räden meamols luda aus Wieed. Un woo wellich du best, am entjäajen to komen en siene Velangen, meent de Welt to am. Nem dise Jeläajenheit, om am de Leew to wiesen en eene praktische un een väabedochten Wajch. Daut woat nich bloos sien Dach bäta moaken, oba woat uk de Vebinjunk tweschen junt beid vestoakjen. Woakjbuak-Utschnett. Toom Zeitungen schriewen, bruk dit Rum un doo aun de vondoagsche, dise Wäakjsche Proow die besennen, schriew daut opp. Waut es daut een Dinkj, waut ekj von mien Oomkje weet, waut hee von mie velangt, oba ekj hab mie doavon aufjehoolen? Woo moakt mie daut feelen, daut ekj mie Ieejenkoppkjeit loosleet un daut bloos mol deed? Waut gauf daut fa ne Endrunk en mien Oomkje un en onse Jemeenschoft dise Wäakj? Dise Wäakjsche Oppgow äwaseenen. Bemoakj de Proow ooda dän Velangen, waut dien Ehemaun aul betoont haft. Dise Wäakj nem eene Stoop, om daut foadich to moaken. Doo die aun diene Jefeelungen besennen un ver däm un no däm, waut du daut jedonen hast. Bemoakj daut un aunerkjan, woo dien Oomkje sikj vehoolen deed, loowd de Kostwoakj un de Vebinjunk, waut daut jebrocht haft. Sie nich jietsich, om dien Oomkje diene Leew to bewiesen. Wie arnten, waut wie plaunten, waut wie seien. De Oppgow fa dise Wäakj wia nich bloos, daut du waut fa am doonen deetst, daut wia, om sien Hoat wäakja to moaken, flietich to sennen un en eene Leew un Jnod to wausen. Gottes Säajen, välmol dankscheen, bat näakjstemol.